Республикон ветеранты хӕдзары ссардтой Советон Цӕдисы хъайтар Юрий Бунимовичы ном. Абон ыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 100 азы. Юрий Бунимович райгуырд Дзӕуджыхъӕуы. Каст фӕцис Сталины номыл ӕфсӕддон-денджызон авиацион училищӕ Ейскы. Балтийский флоты уыд раззагдӕр тӕхӕг. 1944 азы Юрий Бунимовичы хӕдтӕхӕг боныхъӕды аххосӕй ӕрхауд. Абоны мадзалы архайдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ, Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ, скъоладзаутӕ, студенттӕ. Ам райгуырди Дзӕуджыхъӕуы, скъола фӕци, дарддӕр ахуыр кодта летный училище дӕр фӕци Ейскы ӕмӕ хӕцыди хӕсты рӕстӕджы Балтийский флоты. Уым йӕхи тынг хъайтарӕй равдыста ӕмӕ, хъыгагӕн, йӕ гуырӕн боны цыппар мӕйыл 20 азы сыххӕсти, уӕд фӕмарди йӕ хӕстон хъуыддӕгты фӕдыл. Ӕмӕ уый фараст боны фӕстӕ та хъайтары ном айхъуысти, зӕгъгӕ, уымӕн радтой. Ӕмӕ ахӕм лӕппутӕ фылдӕр куыд уой Ирыстон дӕр, Уӕрӕсейы дӕр, уой мӕ зӕрдӕ зӕгъы.